subscribers lan, numan moilan te hatüopa channel hüyange hatüopa video kaiye pone yahpu üwangne jai tamnang. Hatpa ja nan jing, laipulan numan shishe me, kahtoknyu ngaolan ya yepei ok, hipak yenangpu jingne, ünyei ne. Hükepu kahtoknyu ngaolan video, üne news video lingpu-a, hipak mei hahnang. Hangne she kema nyih phi me, kahtoknyu me million, million tok te ngaolan ngainang. Hatüo ngaolan yo mepu, teman-e wongpong ne mengpu, select ne mengnang. Select ne mengyang phei me hatüowa nyannang. Nyanyang phei me sha tao ngaopu kih-e, yongyange yeshe kema shotyange ngaonang. Hüke ngao taiwante üne paopu ma ngohnang, repeat, repeat video yahnang, üne ngaopu hüke ngaonang. Okay, video ja linglak jingne khonta wok nyit yahnang. Hüke hipak yenangpu jingne, hatpa ja nan jing numan shishe me, hüke video ya-e, yepei okpu jingne, numan moilan-e, mong yemenglak jingne she, jai tamnang. Nyi shepupa me sha taowe, ya ngohpu video-a, üla mobile kaiye ya ngohnang. Hatüo üla mobile-a, menyih taowe sakpu ngohnang. Teman channel me video quality üjeng hanhoi improve ne menglak jia pei she taiyange, hatüo mobile sakpu ngohnang. Hatüo mobile-a sha taowe screen me hao ngohnang. Phaiyo man ingo, numan-e shinglak. Mi-a ülao iPhone jeng, lek lek phapu jeng inang. Hüyangpoi üsangshang te taowe, teman channel me, üjeng hanhoi improve ne menglak jia pei sheyange, hüke sakpu ngohnang. Tüokhei numan-e, taowe upload ne meng ngohpu video lan, hüyange tenyih ngohwange, ya ngohpu video lan compare ne mengyange, quality-a üjeng hanhoi jaileiya. Hatüo ngi kema comment section me, nyane haolak jingne she itamnang. Sha ngoiya, hango jaileipu yenang kema, hangke ye upai nai. Hüpoi üjeng hanhoi jaileipu ngoh ma, comment section me itamlak jingne she, hatüo jai tamnang. Kahtoknyu ngaolan-a ma ngohnang, itüo yekim pe ngohnang. Hüyangpoi teman te wongpong ne mengpu, teman-e tei nyolak jingne she tenyih topic ja tangme. Kahtoknyu ngaolan üne taowe taipu ngaolan-o hüke ihunang. ENPO, Eastern Nagaland People's Organization, teman separate statehood yahkei sheyange 2010 me wangyangki. Hüke teman-e separate statehood jingne hokke ngohwante India sorkari-e separate statehood meimei yejiapoi Frontier Naga Territory she iyange, yahya she iyange teman-e agreement nehoi phayang ngohnang. Sha te ngoiye teman hatüopa mantao okpe ngohnang. Hatüo jingne, teman-e yahupu, teman-e yupu, yetaopu jingne, teman mongshangpu ne, teman sappu hao ne, teman mong yemeipu hao ne, mawang-o Hornbill Festival me participate ne tameng ha sheyange, October 14, 2022 nyih, resolution lingyange, resolution number 6 me, Hornbill Festival me participate ne yemenglak jingne she ngaokham hüke linge taoyangki. Tenyih-o hatüopa ngaokham tangme, Dimapur me, November 3, 2023 nyih meeting yahyangki. Hüke meeting yahwante, ENPO executive lan-e shopu-a, tenyih-o teman-e yupu-a, mantaopu khei me, Hornbill Festival me participate ne yemenglak she iyange shoyangki. Hatüopa ngaokham ngohjang ngoh-e, menyih, teman moilan-e jaipu üne ngepu, kahtoknyu ngaolan-a, ENPO phang me ngohpu, Eastern Nagaland Legislator Union, ENPO phang me ngohpu Minister MLA lan, iman union kaiye, tenyihpu 2023 Hornbill Festival me participate ne menglak she iyange, A Nyamnyei Konyak, NPPP President and Legislator kaiye, Wangala Mini Hornbill Festival me iyangki. Üne iye ipu-a, hatüowa cultural program ja hei ngohnang. Tüo jingne hatüo me ongpu-a paopu yenang she iyangki. Lüm shepupa me iye ipu-a, ENPO kahtalan-e, ENPO executive lan-e, Hornbill Festival me participate ne yemenglak she ipu-a, reconsider ne mengyange participate ne menglak jingne appeal ngaolan iye iyangki. Hatüo shuya, ünyei ne ENPO woinyu woipalan, ütam me-a ta om ha she, ütam me-a om ha she, hüma public nyuhalan hanghipa decision me yonglak teman-a, aohipa ngao jalak, woinyu woipalan numan hüke ngaopu te yemei. Taowa hango yeji, ENPO hüke ngohlak, hüke ngohlak ongpong, Konyak hüke ngohlak ongpong, hatüo ilak jingne tao wangpu yenang. Hüyangpoi As a ENPO, mong te takpu jingne ngaope. Teman-e yupu, hatüowa sha tong ngoi mantüo pang ngohnang. Hüke ENPO woinyu woipalan-e, ju jane, mong jane yemengpe ngaowante, public nyuhalan teman shangngunang, teman toi tainang, hatüo jingne ipe. Hüke numan-o, ja ja pei tai sheangyange, ja ja pei tai ngaoyange, ngao kema mei ha shepu she tainang. Ülao mi jat mi li-e, teman yupu-a, yepha hupu ngohnang. Teman-e yahupu-a, iman-e taya she, ju mei yapu iman mongjang me hüke ngohnang. Hüke ngohwante, teman pa me hei, ENPO teman pa me hei, ja ja pei tai sap sapu yenangpe, ja ja te respect ne yemengpu, jutai ja, wanpan ja, üne mongjang ja, üne ju ja, ngao ja ne yejipe, jutai-o yoiyoi, wanpan-o yoiyoi, ngao-o yoiyoi, hüke chingnyu kema, mi-e temante nyilak, mi-e temante yao lilak. Tüokhei ENPO woinyu woipalan, numan-e kanting ngaolak jingne hatüo jatamnang. Ünyei ne teman Konyak ENPO jatlan nyu me, Konyak-e jat nyu ngohnang, teman-e i kema jailak, teman-e i kema monghamlak she taowe tainang. Ünyei ne Konyak woinyu woipalan-e, jutai ümei, wanpan ümei taiyange, hüke toishao linglak jingne she hatüo jatamnang. Teman-e tei leitüoh, Eastern Nagaland teman-a backward yaphan me ngohnang. Mi kih-e government employees yikhao me, infrastructure yikhao me, development yikhao me, teman-a mi phei petlak jingne yewang. Hatüo jingne teman-e separate statehood yupu, hatüo jingne ngohnang. Sha Frontier Naga Territory tüo kema, teman jalalan jingne, üjeng-a noi, lam eplak ngohya. Hüke eplak ngoh kema, teman moilan yongyang hokha, hatüo mantüo she. Hüke yejipe, teman ne lingpu toishao mepa, jupa ngao, hüyangpoi teman mong yepha toi ling kema, hatüo me ülong ngaiye, aope-o ülik ye ngai oklak. Hüyangpoi teman-e hatüowa ENPO jingne, Konyak jingne hatüowa wongpong ne menglak she tai kema, teman moilan jutai ja, wanpan ja, ju ja, ngao ja ne mengyange toi ling kema okpu ngelak she taowe teinang. Tüokhei teman moilan-e hatüopa taitüoh-a, sha, tao ipu-a, ENPO woinyu woipalan ütam me, teningpu 2023 Hornbill Festival me participate ne yemenglak she ipu khong ngohnang. Sha taowe ipu ki, menyih meimei jaipu, ENPO phang me ngohpu MLA üne minister lan-e pa Hornbill Festival me oma she. Tüo jingne, laipulan numan-e tei nyüohu, hatüowa aohi right, aohi wrong she. Teman-e resolution tingkhak-e ngohlak jingne ling ngohnang. Hatüo te teman-e lingpu resolution te, teman-e mu yalokpu ja ngohnang. Tüokhei, laipulan numan-e comment section me inyüohu, teningpu Hornbill Festival me, teman-e participate ne yemenglak hüya menglak. Üne, Eastern Nagaland Legislator Union lan-e decision yahpu-a, hatüowa yeshupu ya shupu. Hatüo numan-e comment section ilak jingne she, hatüowa paowe jaitamnang. Tenyihpu video halan me shonnang, laipu moilante minyong phanang.